Matamgi Manipuri Wari channel asina tambiriba khwai pumnamakpu taram nokjeri ngasisu mahausagom Matamsigi Devdas kungamapal suba tangkak amok putuna lagjeri mayam punna taminarasi Ningthouja sauna binabu yenglai mamit anido imuk ngangkre maya grak chikna wanganglakli Tanjanuda Sujataso Kundoleng Baluduna Harau Imung na Janglakbada Ningthouja na lauraga ngang makoladu tabadagi mapandalay rambami kuding imung da pakana chinsiniragli Nanggi kari hakli kayom sida Nakoy na nanganglay wakalu kanta na bahay duna Adubo kanta bangam jabani daw mayek tangang batak-batari dana Randi pakat na Alay, Thouja nangge boksiga kaydong na re Binawa ngangda sauna Ningthouja bu yenglaga leiri Isak bikling ay ichin inawbu lamja sarani haytuna langthoktuna thamkhiba natro adusu nanggi hek nachagi machasingda nongmata aingi susang lei haytuna kadai da lei karam lei hayba thiakhibra isu singin haytuna jingchara ma yumsida thilakhibra ningsingu namai du kaitro ha nachindai gi suni aigi suni palibada Haujik oiriba pibamse laknaba oiraknaba hotnabada aigi bo aigi ne aigi mama chaba machet tumba machet tawduna wana hotnarakpani mayamda tumen leine Ningthouja tasingna sauri khangbana kanasu khamjinaba hotnandri Ningthouja mokso akata aduna ngasi makso haujikso nangna yumsida laklibase chetana nangbu luhongbagi pau piramjabadi laklamgadra Nachindadi ay lay haraga ichigi ni haiduna lupa piba pot ama phawba leirakrabra nangna ngarang hanta yumsida changlaklaga mana lobadi khagyaro ngasisu aigi mungna hanthaba thakta leiramba thoklabadi nasuni hairingloi natra Ningthouja Pinanu sauna khanglawga lauragli Ningthouja di usitana kodombidu utuna dum laukhalakli Sadaf Nachinduna aigi ming ani sunapan gadu Ichigi apambani khanduna yumsida matam khara khongdafam pibibani Madugi khudong chabado lauraga aigi yumbu mathak makha onhange hotnaribado aina sum yengbibani kaidawdage khanduna Nangi tawba ngamana ramchato aigi yumda aigi property da ulakadu Nang buki bami khalaga nangi na gun ullo aina nganglise baptai ko yumgai be angang petawa nang magda aduk ko sitaba benado ting khauge saukhre Ningthouja sohan balaiti usitana dum khomlakle hey nang boina usit pa haido nangi namang da phawa manglano ingna chikna leijaba aigi mung manungbu kaina baten kapselibi nangbu aina kari ko usit pa kari gi bebar Bina sauna Ningthouja dengli Ningthouja sakpam hanjalaga nungaitana muk hairagli Imai pa kaina kiba chahi phawba phajba ichini pada hek pokminnaba ichani khanjaba nungsira binawbibu kaina kiba sel kharana kanba ngamgadaba magi punsibu mangan biki masida natana ichun upabu mangkrasanu haiduna Khonggol lira kidaba natro Aingi punsina hek layruba makai nangbudi ngakpiba sungam ngamloi nang nasiba matamda mittagi pi marik ama phawwa chentalwi thamoisina nang nasiba matamda sorat numit phawwa nga makal thongduna numit kudingi jagani Bina sawba hen man kiduna Ningthouja bo kubangna thagi haina maku thangalakli Radena thangalakliba khudang ado jangsalakduna tamphai aduga chinglemna bebarda saurakli Henmandra inamsia mabok ama asuk chawna isugi nakta lepti sibo karimte hek uwi traba dawrisiba inamsiga lengmana bangam jadrabasu to labi oina umbirabasu ai leiringai kanani isugi tuhawnama sokadage imitsina phawba kanna yengjadriba isuni Pamui inamsigi khutto amta phajinbiyu Radhe
Rade mong hada adumak nagli. Inhamsi, khon ka nangang ba na achuma sa ihay bagira laubiri ba da? Aiso, bebarni. Isu gaya pahambagini kanda na kay daw ragi ka na sumkhang ba ni, yeng ba ni, inhamsigi maong mataw do. Hek yung sila changlak pa dagi, thokli ba irang sing si ubireda na. Nong mata egi imong sila thokhi ba ngagta ni. Migi yung dalaglaga, asukyam na awat apa sari ba si bukay gino. Inhamsigi yung da hukum chalay ba penbidra ba mahali ni. Yung si ba adom na sakibra. Natraga na lamma si bo nasusingin ni haydo naga naibikibro. Binaasawa na masado niglagli wadi ngangda. Radi mapi rajena ningamda na waraw na mo hayrakli. Ay hindi ijano biro magi aroy pataw mangham pangtok papawba yung sida pang pibirak kibra. Laira ri sanggatang nindi haydo da usit kita ba nadra. Adugang nga sila yung sida laglaga haraw nungay na lagjarang mapumbado manghanbiri ba nadra. Apun bagi wakal sagat jaramba pumado kahanbiri na. Maram maduna inhamsi makata na ay gigim dalay gano. Ngasi ma haujik maghanmikro ahin bang hay tarak dringayda. Mayam dungak niyang naragli pinasumabo hek talaba dudade saung na kumlagli. Pay aduk thawgat khangdaba kayam kuin haigat pangambagi do ying batare dana. Ay binani Nakoy bo, ikong sida hek tuhan mangamdraba. Ay minghong gani dana. Hay do na, o yung gumlip liba suzatagi, kodang pay do na hayrakli. Isusana, dari dana, ure dana. Naboksi ibu, kari sumagot niyaw daba magum, yung sida kita liba se. Mapamase, nangya semba yung pangnati. Jasi, nangya pabunggilam do da, mapam do do oido, chaw na hong gani. Suzata maboksi gikoto, tamnalaw thorakli. Aduga pendaba kayam phomduna leirakpa pumbadu phonglage khanna saumna hairakli. Kaheba. Aibu mapam sidagi chakase haiba. Binangak na Suzata saungna kaplaga nganglakli. Aigi min kaurukado. Na chendura pangan isu sada haiduna. Ai tasingni kaiba phawe. Nangina tamusida. Kajik na so kagtabiyo kay daw ke. Thokli ba mayam say. Nang hagtang tagini hay ba to? Ay pele. Pele. Karin o. Nang giwakal do da. Kalaga chali ba mayam si ba? Suzata. Mam na mag-idea soy ba ni? Ay giwakal da. Kalu ba ni? Thoy ba gitang doktok po da so. Ipamari ka na sigaw kita hay da. Maram do da. Ay ngit ram si da di. Aingi pamari yohan ba pambagi apok sibu kong jabane yom thogai bi hai do na kong jabana ti yar ai luong ba yaw bi ra do han bi kro ko bi raglano lambi lama khang na thingna ba da sa khang na da ba sa do da lai thok do na chana se oh nang sayaw na aingi mai up da lai ra ba pom na ma kay sulay tabi nung si hai ba nupi dogi hakanani ko. Lantoy bayam usita na. Nate, pom na mag nang nathogan ba ni? Noy hong nabi mingon na maral pag sila si bagi nabi da yung sila taro ka na. Inam si gimit da kay sulay tabi oy na urabaso ay koy gimit da di sanagi thambali yung sigila kamini. Mi magimasag magon seng na kang dringay midui maong hekta lepat po yabra de. Amoksi, arum mayang yeng de. Kali, ay giluhong ba, amoksi au iran. Yam sige ni kay na gada bagi saru. Amoksi kay na ba na, san chame na pay. Yari, hanbi kro. Hayam la do na kaplaga chensin kre. Ini siya, kuding magthok na ba, Kara kantharam labadine asuna ni tawram loi ko. Inesi ai ge yumdagi bulalak labadi lamja sajad hongdok bigadabani. Lamda jatkadaba sajad na ama yumda jatkadaba sajad na ama. Ngasi haujumang thokleba isu asiso inesi gi yumgi rul da kanagi mayumda pahan ge na hotnarubagi dasani. Ahana mana
Ibema, andudi nang susoidana. Mi masak manadaba, pokning wakal, mi maga kenabagum, lairiba yam kraba imung sing na se. Imbalon amata manadabani. Maramaduna, mi gita laklabadi, hana chatnaramliba sadarondo, maduda tingadawani. Aduna drabanina, irang thokpa masana dabanido. Bina ahanaduna nganglibado tabi banatre, binidada sound yengladuna hairakli. Yam nungaire. Mamal yamlaba poktak bibibagi. Adubo, ngasigi thawdokse, mikup ama phawba gaungdana leige ko. Wado hairam laga lanthoibabu sound yenglamlaga chatkri binado. Yumduda leihoriba mipum khudingmaki wakhalda wai sangli haina pukningda khanne. Bina mayam changduna ngangliba adu karisu ikaibagi mami machet amta tadi. Tasengna yamna ngamba makhalgi nupini. Lanthoiba pukningdadi jingnaba phawi. Kari muk tawrakani haiduna. Rade bina chatkraba matungda ningamdana solhauri. Aimbu waraubi nukoi namse. Bo, kari ginungai daba poklino. Mana dagjabana, mana pangjabani. Nungai daba daurano. Yai kangduna. Mana kayada ekoi bu sitaba. Ekoi bu magi makada leiba miro. Kari gimingonda non jagani. Ekoi su magi maungse yengbidaba dinate dada. Kari gimangonda aduk tina non jarone. Samhenjilak pa ma yaure adunani. Happy na mo. Ima asengbani thoibana hairise. Imana dumna tawradi amata nungai nararo. Adui sarok sajatabu mayam changduna thiamlose pukning harau janaba. Karino khangdreda ngasigi numitsuda tawri mayamse. Ne jatabu thembiramu. Aduga chak pijanaba ayamuk lake. Hoi hoi. Lanthoiba magi kanda kakre ka manungdana kamdawri. Pokpadagi mama maba masak khangda manigi tampakta chawjarakpi. Awamay sa kaya khangjaduna jumbalda wai haiba wahai haiba hiraktrabi. Thamoyda china masing khangda sok halabaso maithongda mamonda tawjabi. Maraibuk thirabi nungsidu leimaida phamthaduna masapu mata sinduna mamit mamai ipom-pomna kaptuna leirami. Nungsi karam tawgani binana mabu pamde haiba khanglabaso mabu thina hairabaso karisu khumjaba ngamde. Ahal lamange apambada tawjaraga makoyge seba makhut magna tawjaranga haraunjaba nungsini. Binanadi mabu luhongba yawbu yaroi kanna hairi. Karigumba yawdragana maram thirakpada soidana khangnarakani. Aigi maramgi amuk irang thokpa haina wakhal maon khalli nungsi. Sintharam mamitki pidi lepa naingdri. Nungsi mi karakpagi makhol tabada phamlamada phok haugali mapi teichoktuna. Lanthoiba kana changlakpada nungsina tawribadu uhauri. Lanthoiba karisa khangdaba saduna. Kaidawre? Makadana thabak may hawra kansida. Nungsi kablubagi makholdu lok khubadawna tawri. Jakhomgi thabakdi pumloy loramlabani. Isasi khara nungaiti haiduna ngahak pathage karakpa. Lanthoiba marau leina nukladuna. Nungairaroi khangi. Thabak saningdadana tawsinari natro. Aingi chigi luhongba numatsida. Nungsi lanthoiba denglakli hanaga mapukningga nungsiduna leibaga lanthoibagi wahaiduda nungaitaba phawduna mapi sintharakhi. Lanthoiba madu ubada nungsigi nagda nangna changlaklaga tarakliba pido makutuna teithurakli. Lanthoibana teithoklabaso nungsidi thamoi kaiba haibada oirabanina lepa leitri pirangdo sinthabagi. Lanthoiba khonjal taptharaduna phagi uin hairakli. Nangi mitki piga horakpha moiriba iput asibo Manipurgi khwaidagi chawba bhatnina hairiba loktak pato adudagi phaurakpa oiri jala. Somlek lektemi pitara isiba. Film drama ga yawani. Wa ma hek haibaga tarakpana hek tahali. Kaino pepana naplaga thamlaba hana. Matau manda khonjal ga do siamluduna hairikba wahai kharanduda nungsi kapnoka tawrakli. Lanthoiba sa haira machindu chingduna nokjai nungsina nokpa uraga. Pungthengi Jedado chakpi jabagi komna makhada. Neneda tawhanba yaroidra. Jailakani ahanda kamai pokhon chetoino. Nungsi bina ukiga jahaina kharandi pakhali. Amuk kidorage
Tasengna nang nasayam nungaidraba. Kaisum tawde. Yare, ay tawrage. Nung silan tuweba na nungaigiroi khandona tangai phadana tawdaba yadre. Andonidana. Nung sikandagi thokre lanthoiba sa matong inaragli. Nung siribina yung sidagi chatkra haibasi khangjadabani. Asum na mayam pullaga jaba thakba loire. Matam yaurakduna Sujata sa kiba hawkre. Lanthoiba mapise na sena umduna pamungda pamlibi nung sibo yengduna hairagli. Kaidaure loichendrade. Kaishu tawde. Karisu tawde haibadi yai. Adobo nangi brando work yam tawra malene. Aha, kay haino. Matam se tengay loishin ba huro haiba. Sumkada leiraga chitana nungai kiroi ko. Adobodi khangi. Adoda khangli duna yari makhatar. Nang na hujik khandoi se chitage luhong base harau harau saruk ya base sikhaktani darkar oiriba. Nung si karisu kumlaktre. Lanthoy ba loishin ba loiri. Kumlo thuna loishaloko ay kumamagi. Hoy. Lanthoy ba kumkre adobo nung sidi machiling da pamli aduma. Sujata lanthoy ba wo ubada kaurakli. Thaiba. Lanthoy ba so harau harau na chida kay haige. Nungsi. Yam nungsi na kibagi maong nine. Wachoy ngang nuko. Kumlani nati. Chalo. Thuna lao na hayo chalo. Lakchara sani ka darage. Yaro. Kauru chalo. Hoi. Kaujorage. Machay bema. Lanthoy ba nokfe tawduna amuk karai. Nungsi phamungda dumak lengdana phamlamba do ubada lanthoy ba man haiba walaude usiti haiduna sauna nganglakdi. Kaino nangi maong siba. Nungsi masando khangpre khangi. Aigi chigi lohongba numit asida nang noliba maong se ayam sauningi ko. Nungsi lanthoy ba dangang nengdakdi. Nangi hekpo minabana chi oiram labadi nangi ngasigi matawse ulam loy ko. Kaino ngangi duba. Aigi chenadi nangbo hekpo minaba mawpai ngondagi phawba hena khanjabani. Aduga nangnadi aigi chebu nangi hekna cheni khanba ngamdaba. Aisu chetambo aigi ichimakni khana nuksijai. Adubu kaidawraba. Nungsi khumde tumin kapli nontaduna wadi makhatadi. Semjin sajinba wahaidi heirene nupigi hongnabi. Nungsi kapna Koyang boksida ay luhong basi yawa pamda mali. Lanthoy ba nung sida yung nagdi? Asing may na haisi. Ay naluhong ba yawraga irang thokada bagi saruk. Chitaray ba waraw kibat ay hinapay. Ataw kan bagi ay luhong basi yaw jaray na kan badi. Yare, ragsalo. Ay kinop tahay jagip ah. Lanthoy ba chingni hayrak kadaba wado karino hayna. Kaiwano, hayo tagi. Ay si wasa ino pangamche. Kahino hayro. Nung si masano fat ontok lado na lanthoy ba tungoy ng tamlaga mamit chijet bishin doon hayrakli. Ay yung damatam karalay jawrag. Lanthoy ba ngang nagdi. Mayam di sa panaban. Aduga yung siging ising so. Santi layda. Ignajik na lay na ba? Ihamiyo ba? Lanthoy ba sauna nung sige mang dalep sendo na ngang nagli. Kaino? Nang pami si kaino? Nung si kari sukhumde nang thado na kapli. Kapanaga na reko. Ay tasing na may samayam sa kang batawari. Lanthoy ba nung sige jagliba power ba jainado mangonda sa pawbugum tawri. Ado lanthoy ba nung sibabu themo da oiraroi khangbani na sound hairagli. Phare. Chalaga haiba natro. Nung si mamay do nontha na hoy haibago mangagdo nomlakli. Chalo. Nung singang na hairagli ba wado da yengkhalakli. Lanthoy ba na sound hairagli ba wapam do ubo da nung si karisu kumdale. Hujik ay thilo haibra. Nung si mapida magtaragli.
ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯗꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯣ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤ ꯋꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯧꯔꯞ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯕꯗꯨꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯕꯤꯅꯥꯕꯨ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥ ꯏꯟꯕꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯆꯪꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯃꯥ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯧꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯇꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯧꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯇꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯝꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯍꯟꯗꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯆꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯧꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯛꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯐꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯛꯀꯟꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯕꯣꯛꯄꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯐꯝꯂꯥ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯜꯂꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯁꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯦ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯔꯤ ꯈꯪꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯖꯕꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯏ ꯇꯨꯞ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯛꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ